Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mas Hari Purnomo binti Patmo Suparto, saya nikahkan dan kawinkan kakak kandung saya, Cici Aisyah binti Undang Gawas, kepada saudara dengan mas kawin 5 gram perhiasan emas dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya kakak kandung saudara Cici Aisyah binti Undang Gaos dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Sah. Langsung lancar ya Mas. Alhamdulillahirobbilalamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum bil khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli min dzurriyyati muqimas shalah, Rabbi habli dzurriyyatan thayyibah, innaka antas sami'ud du'a. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.